Etel, tšau! mis sina siin teed? Mida asja? Ma olen Niina. Ma ka. Ei ole. Kuule, kas tahad koos minna või? Okei, davai. Teeme ära. Kaua me oleme ootanud juba siin lennujaamas? Ma ei tea, mis kell me ütlesime 4 hommikul või? Ja nüüd on kell 11.20. Meil pidi 8. Ja ma lennuk oli tehniline rike. What? Well, I'm out, man. Ja nüüd me ootame. Öeldi, et 1.30 läheb lennuk, aga see pole ka kindel. Nii et we'll see. Aga siin on mega külm. Ja nimelt on lõuna. Vaatame pakkumise või? Vaata pakkumise nuudritele. Ma väga ei taha sisse vaadata, sest ma kardan, et see on midagi, mis ma ei söö. Ma saan topeltportsu. Nii, vaadake siia, ma julge vaadata. Tada! See on munad. See on talvine õhk siin. Värske õhk. Mõnus. Pole ammu sihukest värsket õhka tundnud. Mis see kraad pidi olema? 5 kraadi. 5 kraadi on hetkel väljas. Oleme jõudnud Beijingi. Teeme siin supermarketit praegu ringi. Ostame natukene toidukraami endale ja siis lähme hotelli juurde. Aga räigelt naljakas on vaadata, kuidas meie grupp käib nagu nendest kohalikudest mööda ja siis kohalikud nagu, kui nad käivad meest mööda, siis räigelt mingi muigavad ja ma arvan, nad arvavad, et mingi lähene loomaaed lasti siia Beijingi peale lahti, et ma ei tea, see naljakas. Crazy külm on. Crazy külm, jah. Mingi 4 kraadi on väljas. Ei ole harjunud sellega. Siin saab lahtiselt kana osta. Ma ei tea, mis liha see on. See on ka kana, jah. Uskumatu niimoodi lahtiselt. Siin ei tundu nagu väga külm olevat ka, et nagu ma ei tea, suht kähku läheb roisku, ma arvan. Kanajalg niimoodi. Nii, esimene päev Beijingis. Oleme Tiananmen Square'i juurde jõudnud. See oli siis Forbidden City, kus tavarahvas ei tohtinud minna. Aga nüüd on uued ajad ja nüüd on turistikas. Hetkel oleme Tiananmen Square'is, kus meie taga seisab mälestuskivi kõikide nende sõdurite jaoks, kes Hiina revolutsioonisõjas said surma. Congress Hall, mis 8 kuuga ehitati valmis. Seal on National Museum. Siin on siis 2 lõvi Forbidden City sees. See on siis meessoost lõvi ja teisel pool seal on siis naissoost lõvi ja mõlemad seisavad siis erinevate asjade jaoks. Ootame hetkel kohalikku bussi, kuhu me sõidame siis enda bussi juurde, et saame ikka full experience'i siin. No nii, päev 2, on ja, see on teine täispäev. Teine päev Hiinas. Jõudsime just Hiina müüri juurde. Kohe läheb ronimiseks. Ootame praegu enda pileteid. Ja siis on 2 tundi vabat aega ja öeldi, et võib nii kaua kõndida, kui sa tahad, aga 2 tunni pärast pead siin tagasi olema.
nii et seda Hiina müüri on umbes 6000 kilomeetrit. Nii kaugel vist ei jõua, aga eks näis. No 100 meetri ikka. No, paar kilomeetrit. 2 tundi on aega. Valmis või? Muidugi, alati valmis. Tuju on hea. Ei, tuju ei ole hea. Määratis. Ette on unustus päikseprillid maha, nii et peame kuskilt talle Prada prillid sebima. Autentsed, muidugi. Yes, please. Fännid. Tuleb veel. Fänn. Praegu pole aega autogrammi jaoks, okei? Üks samm. Korralik leik teie. Ossa. Meil giid rääkis seda, et need astmed on erinevatel kõrgustel. Et kui see juhtub, et vaenlane on müürile ennast infiltreerinud juba, siis nad ei saa nii kiiresti liikuda, sest nad peavad vaatama, kuidas nad astuvad. Et iga samm on erineva kõrgus peal. Ossa raisk, see võttis kuradi hingeldama. Tõmba natukene hinge siin. Tundub, et see oli ainult algus. Multitaskimine on siin raske, kuna astmed on nii ebavõrdselt. Et kui enda ette ei vaata, et kuhu sa lähed, siis on suur tõenäosus, et paned käna ka varsti. Jalka pehme. Jalka pehme sellest kõndimist. Iga kord, kui on selline tunne, et juba oled tipus, siis tekib kuskilt, tuleb nurga tagant üks ööl küngas ja siis pead veel ikka kõndima. Ma ei tea. Ja ikka. Kui juba siia sai tuldud, siis peab ikka ära tegema ka. Need astmed on ikka nii eksitavad, et ette peaks peaaegu reegelt enam on. Mina või? Ei. Heitsime treppide pealt lund. Ja nüüd oleme officially jõudnud täiesti tippu. Ja nüüd oleme tipus. Nüüd oleme tipus. Officially. Kõrgemal enam ei saa. Kui siuksed nagu, sujuvalt käia nagu samas tempos, siis ei ole nagu väga raske ausalt öeldes. Rahulik ühtlane tempo, siis on päris mõned. Suht head aega suutsime sooritada, et läks umbes 45 minutit, et siia üles kõndida. Et ma ei tea, mitu meetrit see oli, aga 300 meetrit. Hiina müür. Hiina suur müür on vallutatud eestlaste poolt. Nad arvasid, et mongolid on suured ohud, aga tegelikult on eestlased. Ja nüüd on vallutatud. Nii et Eesti lipu siia. Mätan Eesti salli siia. Ma ronin sinna tippu ja riputan Eesti salli sinna. Siis on eestlaste oma. Siis eestlastel on oma ime. Maailma ime. Mongolis on saatpoolt ja saatpoolt. Kui siin ikka astud valesti, siis jäädki kukkuma. Tõrpist alla. Koolist tagasi. Tulime Hiina meditsiini kohta õppima. Lõpus lubati meil akupunktuurit ka möödaravi üksteisele teha. Et ma valisin etterjände paariliseks. See test, mis nad tegid, oli see, et nad küsisid sinu käest vanuse, siis nad kuulasid sinu pulssi ja siis vaatasid sul keelt ka. Ja siis selle põhjal said prognoosida, et mis sinu viga on.
kuidas millisel hetkel see niimoodi läks, sa ei tea. Kommentaari? Oleme kiiremaks. Kohe võtab minema. Üpris minema. Üpris. Paneb udjama. Üpris udjama. Jah, 4 tundi. Üpris 4 tundi. On hea või? Sõitsime eilega siis 4 tundi või? 5 tundi? Sõitsime küll 5 tundi. 5,5 tundi. Mis selle koha nimi siis oli, kus me jõudsime? Jean. Jah, võt. X-I-A-N. Oh, angry face. Oh, yeah. Oleme jõudnud Terracotta sõdurite tööstuskojasse, kus nad teevad siis suveniire ja muid asju. Aga kõik see, kuidas nad vanasti tegid ja tänapäeval teevad, kõik on sama. Näiteks sellel Terracotta Warrioril, sõduril, pea käib ära ja siis käib veel kere ka ära, et jalad on ka eraldi tükk. Ja siis omavahel nad käivad kõik kokku, et teevad tervet sõdurit. See on see Mulanist see draakon. Tead, kellest ma räägin, Ei. Who are you? Who am I? Who am I? I am the guardian of lost souls. I am the powerful, the pleasurable, the indestructible Mush. Terracotta sõdalased on pärit Hiina esimese keisri Qin Shi Huadi haudmälestist. Tegemist on ühe suurima arheoloogilise avastusega, mis avastati 1974. aastal Shaanxi provintsis. Originaalsed need kujud valmistati umbes 200 aastat enne Kristust. Pärast keisri surma hävitasid tema vaenlased peaaegu kõik Terracotta sõdalased ja ka põletasid ümbritseva hoone maatasa. Sellised värvilised nad olid algselt, siis kui nad leiti, aga see värv nagu oksideerus nagu kõik ilmastikod ja kõik särgid ühesõnaga, siis see värv kadus mingi 2-3 päevaga ära. Mis see sõna oli? Oksideerus. Oksudeerus. Ma ei tea, kas see on õigesti. Oksideerus või? Oksideerumine, ma tean, et see on üks teine asi. Sõdalaste väljakaevamis- ja taastamisprojekt on pooleli ja liigub üsna aeglaselt, kuna meeskond peab olema delikaatne, et mitte rohkem kahju tekitada. Lisaks leiab meeskond radari ja sonari abil pidevalt uusi kaevamisalasid. See sõdalane on väga eriline. Alates kaevamisest oli see täielikult terve ega vajanud taastamist. Sellises seisus oli vaid 2% leitud kujudest. Siin seisab väga kuulus kindral, kes oli keisriga lähedane. Ja siin seisab sõdalane ja Hothi. Täna oleme tulnud Shaolini templi juurde, kus me oleme siis valmis kung fu'd õppima. Siin õpime kung fu'd või? Jah, siin õpime kung fu'd. Ma esitan sellele kung fu masterile väljakutse ja kui ma talle pähe teen, siis ma saan black belt'i. Et see on juba kõik nagu kokku lepitud. Ja terve buss on panustanud Robini peale. Pärast selle kühvli ja selle... Hambaid kokku korju. Kühvli harjaga ja siis korjab kõik minu hambad kokku peale seda matchi. Okei, vaatame, mis saab siis. Everybody is kung fu fighting. Your mind becomes fast as lightning. Although the future is a little bit frightening. Little bit frightening. But the life that you're riding. Life that you're riding. You're a diamond in the rough. A brilliant ball of pain. You can be
注意声法，螳螂指的定是螳螂捕蝉。好的，谢谢各位朋友，也谢谢小师傅。舞台后方上。因为气球爆破这个功法已经完成，我们可以清楚地观察到玻璃上的真空是非常细的。 nii tugev . oota . tennismängijad küll nagu lõpetavad , siis kaamera tuleb nende juurde , siis on nagu saini ees ole . Now in the street there is violence, and then a lots of work to be done. No place to hang out or wash it, and then I can't play all on the sun. Oh no, we're gonna rock down to Electric Avenue, and then we'll take it higher. Oh, we're gonna rock down to Electric Avenue, and then we'll take it higher. Working so hard like a soldier, can't afford a thing on TV. Deep in my heart I am a warrior, can't get food for the kid. Good God, we gonna rock down to Electric Avenue, and then we'll take it higher. Oh, we gonna rock down to Electric Avenue, and then we'll take it higher. Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! We're gonna rock down to Electric Avenue, and then we'll take it higher. Oh, we're gonna rock down to Electric Avenue. Hiina on päästetud , palun võtke see , võtke see heaks , võtke heaks . Dealing in multiplication, and I still can't feed everyone. Down to Electric Avenue, and then we'll take it higher. Oh no, we're gonna rock down to Electric Avenue, and then we'll take it higher. Oh, out in the street, out in the street, out in the daytime.